Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Мэҥэ Хаҥалас улууһун оройуоннааҕы норуот айымньытын киинэ Олоҥхо дьиэтэ көрдөрөр үгэс сыллааҕы эргиирэ биэриибит саҥа таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ыҥырыылаах ыалдьыппыт тиийэн кэллэ. Саха итэҕэлин сиэрин-туомун тарҕатааччы Айыы алгысчыт, ойуун идэлээх Кулан. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, биһиги бүгүн тохсунньу ыйбыт Таҥха ыйын туһунан сэһэргэһиэхпит, сиһилии ырытыһан кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ, бу кэпсэтиибит иннинэ Биһиги биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бирипиэссэрэ Галина Семеновна Попова таҥан таһаарбыт суолтатынан Таҥха ыйын көрүөххэйиҥ. Дьэ биһиги тохсунньу ыйбыт тыаһа саха дьылҕатын таҥхалатар тыаһа диэн. Тыла туску диэн эбит. Малбыт биллэн туран түөрэх, айыыһыппыт таҥха хаан, айылгыта таҥхайар айылгы, тускуну тутар, салайар, дьону-сэргэни тускуга туһаайар, ыйар айылгылаах диэн эбит. Салгыы көрөн иһэбит. Идэтэ наукаҕа, культураҕа, искусствоҕа сыһыаннаах үлэһиттэр Таҥха туома эргэ Саҥа дьылы көрсүү, саҥа уоту оттуу уонна таҥха оонньуулара. Дьоро күн аһа кыһыҥҥы кэмҥэ биллэн туран тоҥ ас буолар, болҕомтобутун бу кэмҥэ бэйэҕэ уурабыт диэн ис хоһооно тускул. Киһи таҥхайар, сэрэйэр-таайар, этэ аһыллар, бэйэтэ уук буола сылааргыыр, күннээҕи кыһалҕаттан тэйэ быһыытыйар харыстабыллаах, иллээх сыһыан диэн ис хоһоонноох эбит, си бэлиэтэ таҥха хааммыт бэлиэтэ буолар. Дьэ биһиги курдук таҥхабыт ыйын саха халандаарын туомунан ырытыстыбыт, көрдүбүт. Дьэ онтон биһиги ыалдьыппытыттан кулантан ыйытыам этэ. Эн бэйэн тус санааҕар таҥха диэн өйдөбүлэ туохха сытарый? Сөп, ити үрдэ дириҥ ыйытыы уонна дириҥ көрүү. Тоҕо диэтэххэ, бу бастаан олоҥхоттон саҕалыахха. Олоҥхо дьиэтигэр кэлэн олоробут. Биһи билиибит, көрүүбүт улахан дириҥ өйдөбүлэ олоҥхоҕо кистэнэн сылдьар. Ону бу Ойуунускай сурукка тиһэн хаалларбыт Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн олоҥхотугар аан бастаан киириитигэр таҥхалата ыытыы диэн бар. Туох даҕаны олох өлөрөр-өһөрөр аналлаах, оннук санаалаах оҕо төрөөбүтүгэр бу оҕо таҥхата табыллыбатах диэннэр аллараа дойдуга таҥхалата ыыталлар. Онон таҥха, үс таҥха биһигэ диэн бар. Ол ыытаарылар буоллаҕына үөһэттэн айыы намыһын удаҕаттары ыҥыраллар. Уонна кининэн үтүөйтэрэннэр уола аллара түһэрэннэр таҥхалаталлар. Ону буоллаҕына аллара түспүтүн кэнниттэн кинини таҥнара таҥхалаан кэбиһэллэр. Ол аата дьэ бу манна тылын-өһүн өйдөөтөхпүтүнэ биһи таҥнара таҥхалаан кэбистилэр диэн ол аата бу оҕоттон дьэ хайдах эрэ киһи таххыбат инникитэ оччото суох буолар диэн. Ону ыыталларыгар дьэ бу Дьылҕа хаан, Одун хаан, Чыҥыс хаан диэн. Ону биһи аныгы дьон буоламмыт инни ыламмыт хайда эрэ эһэгэтэн көрдөхпүтүнэ бу оҕо майгыта иһигилитэ буоллаҕа дии. Тиийэн кэлбит оҕо майгыта иһигилитэ, өйө-санаата онтон сылтаан таххар. Ону дьэ бу Дьылҕа хаан ыйааҕынан, Одун хаан оҥоһуутунан, Чыҥыс хаан биэриитинэн диэн. Дьэ бу үс улахан күүс бу испитиэ хурулла сылдьар биһи генетикабыт диэн өйдүөхпүтүн сөп. Ону буоллаҕына таҥха хаан, хаан диэн ол аата дьэ бу төһө даҕаны бэриллибитин иһин дьэ бу кини таҥхаланан ол аата инникитин көрөн уонна буоллаҕына өскөтүн иннэ билгэ хааны сыһыардахха билгэ хааны бу үгүс түүр омуктар наһаа өрө тутар айыылара Билгэ хаан диэн буолла билии-көрүү төрдө диэн. Онно дьэ билэн-көрөн, өскөтүн дьэ бу инникитэ буоҕа маннык буолуох курдук буоллаҕына, кини утумугар дьэ бу дьонуттан игин маннык быһыы-майгы бэриллибит буоллаҕына, оччо биһи таҥхалааммыт дьэ маны көннөрүөхтээхпит диэн өйдөбүллээх эбит. Ону это биһи билигин арый тута хоҕустук сыһыаннаһаммыт ити таҥхалааһыны таах таайыыры курдук көрөбүт. Оннук буолла. Ону таайан бараҥҥын, көрөн бараҥҥын, биллэн туран ити экстрасенс диэн өйдөбүл бар дии. Ол аата буоллаҕына, Экстрасенсорика диэн курдук өйдөбүллээх ити тылбааһын диэн ол аата үрдээх бile чувствительнай киһи диэн буолар буоллаа дии. Бааһынайдыы эттэхпитинэ билиҥҥинэн. Ол аата кини дьэ баттыгар кэлэн олорбут киһини үрдээх үчүгэйдик билэн Хахалы буллана чувство диэни билии-көрүү диэн эмиэ атыннык тылбаастаммат. Ол аата кини ханнык эрэ бэйэтин ис билэр чувствотынан эмиэ аныгылыы эттэххэ. Ол онон билэн-көрөн дьэ бу киһи хайдах өйдөөх санаалаах киһи олоруй, хайдах дьэ бу инникилээх киһи олоруй диэн ону таайан онтон дьэ таҥхалааһына дьэ ол кэнтэ кэлиэхтээх. Бу таайыыта эрэ буоллаҕа дии. Ону таайан баран бүтэн хаалыа уһуохтаах. Онтон дьэ салгыы бараммыт бу киһи хайдах гыннаҕына, дьэ бу манна холоро этэ биһиги көрдүбүт дии, болҕомтону тус бэйэҕэ ууруохтаахпыт диэн. Ол аата киһи дьэ бу манна кырдьык биһи айылҕабытыгар хөп түбэһиннэрэн, байылаат тымныылар түһэн турдахтарына, киһи иһийэн, киһи хайда эрэ бэйэтин болҕомтотун бэйэтин диэки ууран, сайын эбитэ буоллар үлэлээн-хамсаан ола аралдьыйа сылдьыа типа кэлэн баран игиннээн ол атын кэм буолла этэ буолла. Кыһыҥҥы кэмҥэ буоллаҕына ордук былыргы өттүгэр көмүлүөк оһоҕоттон балаҕан иһигэр быгаайа балаҕан иһигэр хас тыал буола химиллэн онно олорон эрэннэр дьэ ким остуоруйалыыр остуоруйалыыр ким кэпсии кэпсиир туох дьоҕурдааҕынан дьэ барытынан таһаараллар буолла дии уонна бэйэлэрин диэки болҕомто уураллар Холобура ити былыргы чинчийиилэргэ, суруйууларга бааллар саха киһитэ оһоҕун иннигэр олох хаҥата суох сөҥүөрэн бэрт уһуннук олорор. Тугу даҕаны кини толкуйдуура толкуйдаабата биллибэт, ыксыыра ыксаабата биллибэт. Оһоҕун иннигэр оһоҕун тобулу көрөн баран олорор, онно ол олорон эрэн билиҥҥи аныгылыы тылынан эттэххэ медитация диэн курдук. Ол олорон эрэн дьэ бэйэтин туругун иһиллэнэн, бэйэтин ис санаатын иһиллэнэн, билин холоро биһи оннук бокуойбут да суох курдук дии. Оннук. Иллэҥ буоллубут даҕаны төлөпүөммүтүн көрөбүт, телевизор көрөбүт, интернет көрөбүт, өйбүтэ санаабытын аралдьыта сылдьабыт, инньэ гынан буола болҕомтобутун бэйэбитин уура кыахпыт суох. Аны биһи бу кэмҥэ дьэ бэйэбитин иһиллэнэммит, өскөтүн дьэ бу таайтаран бараммыт тугу сыыһа гынар эбиппиний, тоҕо маннык буолуохтааҕый диэн өскөтүн иннибэр туох эрэ очур дуу, охсуу дуу кэтэһэн турар буоллаҕына, куттал диэҥҥэ киирэн хаалбакка эрэ бу төлкө диэни оҥостуу буолуохтаах. Төлкөнү оҥостуу. Төлкө диэн буоллаҕына оттон это сорох дьон этэринэн төлөрүйүү диэн тылтан таххар диэн. Ол аата эн бу Дьылҕа Хаан ыйааҕыттан, Одун Хаан оҥоһуутуттан, Чыҥыс Хаан биэриититтэн төлөрүйэҥҥин инники төлкөҕүн оҥостуохтааххын. Ол аата бэйэн дьэ бу өбүгэлэргиттэн, дьоҥҥуттан бэриллибит инники буолуохтаах дьылҕаҕын Олох манна массыына дуу, компьютер дуу программатын курдук киһини маннык буолуохтаах диэн ыйан кэбиспэттэр буолла дии. Оннук ээ. Киһи өскөтүн санныыр төбөтө суоҕа эбитэ буоллар, ол төбөтүн иһигэр өй-санаа диэн суоҕа эбитэ буоллар, кыыл курдук сылдьар эбитэ буоллар, баҕар оннук буолуо этэ. Маны киһи өйдөөх буоллаҕа дии. Киһи өйдөөх, киһи бэйэтэ толкуйдуур, инньэ гынан буоллаҕына, кини дьэ олоҕун бэйэтэ оҥостор, ол өйүнэн-санаатынан. Инньэ гынан дьэ бу таҥхаланар кэмҥэ бу сыл киириитигэр буолар дии. Билиҥҥи сылбыт эргиирэ. Дьыл диэн буолбата, сылбыт киириитигэр. Ол сыл киириитигэр дьэ толкуйданан оҥостон инникитин бу кыһыҥҥы иллэҥ кэмҥэ арыйдаҕын иллэҥсийбит кэмҥэ инникитин торумнанан киһи бэйэтин бэйэтэ кэскилин кэҥэтэр кэмэ диэн. Аны тоҕо аллара дойдуну кытта хитимнээҕий диэн. Дьэрэ. Ыйытык туруон сөп. Тоҕо оннук хитимнээҕий? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына дьэ бу киһи хараҥата элбээн хааллаҕына, өскөтүн бэйэтин иһигэр хараҥата, хараҥа тыына элбээн хааллаҕына, кинини дьэ харайа сатыыллар. Уонна кини табыллыбат буолар, кини олоҕо-дьаһаҕа түҥнэстэн киирэн барар, ол аата хараҥата элбээбит. Сырдык тыына аҕайаабыт, хараҥа тыына элбээбит диэн. Хараҥа тыыныҥ элбээтэ даҕаны аллара дойдуттан дьэ бу бэйэтин аналын быһыытынан аллара дойду олохтоохторо ол хараҥаны ыла сатыыллар. Ону буоллаҕына бу киһибит дьэ майгыта куһаҕан буолан ол хараҥатын олох бэйэтин сорҕотун курдук бу миигиттэн атын тыын диэн буолбакка мин бэйэм диэн курдук өйдөөн сылдьар буоллаҕына оччоҕуна ону ылаары гыннахтарына ыарыы үөскүүр. Тоҕо үөскүүрүй? Тоҕо диэтэххэ бу этиттэн-сииниттэн ол хараҥатын араарбат буолла дии, ол хараҥа тыынын. Чэ холобура быарын иһигэр кырык үөскээн хаалар. Быар диэн ити бэйэтин тылыгар баарынан ыар санааны кини ыраастыыр, сабар. Б дорхоон хайаан даҕаны хабар дорхоон буолар. Ол иһин аһаҕас дорхоону кытта Б дорхоон дьүөрэлэстэҕинэ кини ол сабар аналлаан көрдөрөр. Ону дьэ бу быар иһигэр элбэх хараҥа тыын үөскээн хааллаҕына, чэ киһи кыйаханар буола күннээҕи олоххо. Туохтан эрэ кыйахана, кыйаханаҕын, ханна эрэ ыксыгын, игинньигин, хэптэн туккун буоллаҕына ол тутатына кыайан таһаарбат игин буоллаххына, оччоҕуна манна олорон хаалан хаалар быаргар. Дьэ ол быарыгар хараҥа тыын үөскээбитин кини аллара ыытыахтаах, таһааран иһиэхтээх. Атаҕынан курдук баран, ол энергията баран иһиэхтээх. Ону буоллаҕына бу киһибит ыыппат, тутан баран сылдьар. Оччоҕун дьэ ол урукку былыргылыы өйдөбүлүнэн, мифическэй өйдөбүлүнэн аллараттан абааһылар таххан баран да дьэ бу хараҥатын ылаһатыыллар. Аны буолла кини биэрбэт. Тутан баран сылдьар, оччоҕуна мантыыта ыарыы буолан хаалар. Бу быарын иһигэр сылдьан. Ол иһин дьэ баллара дойдуну кытта ситимнээх. Онно уонна иккис өйдөбүлэ диэн буоллаҕына тоҕо аллара дойдуну кытта ситимнээҕий? Тоҕо диэтэххэ силиспит аллара дойдуга бар. Хаамай хаҕаланар биһиги силиспит аллара дойдуттан таххар. Ону тоҕо оннугуй диэн ыйытыы үөскүөн сөп дии. Оннук. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына оттон биһи хаамай улахан бэлиэбит аал луук мас, олох бэлиэтэ. Ол аал луук маспыт силиһэ ханна тиийэрий? Һин биир аллара тиийэр. Аллара дойдуга тиийэр дии. Аны ти сорох уруһуйдьуттар уруһуйдаабыт уруһуйдарыгар көстөр дии. Силиһэ аллара киирбит, онно буолла аллара аллара дойду олохтоохторо мин абааһы диэхпин тылым таххыбат. Аллара дойду олохтоохторо дьонно кинилэр хараҥайга сылдьар буолар. Оны өттөн ылан көрдөххө бары алларатта хитимнээхпит син биир. Силиспит, саҕаланыыбыт онно бар. Ону биһиги уже буоллара хараҥа тыынтан төһө даҕаны хараҥаттан таттарыылаах буоллахпытына силиһиҥ төһөнөн дириҥ даҕаны оччонон бигэтик турар буоллаан олоххо. Аны төһөнөн аллара түһэҕин даҕаны оччонон хараҥа эйгэҕэ киирэн иһэр буоллаан дии. Оннук ээ. Ол аата буоллаҕына киһи туруктаах эрэ буоллаҕына ону уйар. Туруктаах эрэ киһи уйар. Дьэ уонна ол били аллараттан таххар хараҥа эйгэни, хараҥа энергияны кини уларыттан сырдыкка таһааран иһиэхтээх. Дьэ бу хараҥаҕа холобура олох үрдээх, кирдээх дойдуга силиһин силис тардан баран үөһэ өттүгэр наһаа үчүгэй сибэкки үүнэн таххар дии. Уонна ол сибэкки ханна тардыһарый? Үөһэ, күҥҥэ. Күн диэки барар дии. Кини аллара түһэн хаалбат, кини хайаан даҕаны күн диэки тардыһар. Үүнээйи сокуона барыта оннук. Ол аата киһи эмиэ оннук аналлаах эбит. Төһө даҕаны хараҥаттан таттарыылаах буолбутун иһин, онтон төһө даҕаны баайыылаах буолбутун иһин, кини дьэ бу үөһэ таххыытыгар бу хараҥаны уларытан, һырдыкка талаһан, барытын һырдык эйгэ оҥоруохтаах эбит. Дьэ ини таҥха диэн өйдөбүлбүт сүнньүн нэһэдир. Аны буоллаҕына биир эмиэ дьикти бар. Ол дьиктитэ диэн санскрит тыла диэн бар. Былыргы тыл лох. Ол санскрит тылыгар таҥка диэн өйдөбүл бар. Таҥка. Баар истибиккит буолу, баа көрбүккүт буолу. Туох эбитий? Туох өйдөбүллээх эбитий? Ол буоллаҕына дьэ бурдук истиэнэҕэ ыйыыллар. Буддистар билиэн оҥороллор. Хартыына курдук. Дьонно үрдээх элбэх киһи олорор буолар, дьабааһылар да бааллар. Орто дойду олоҕун көрдөрөллөр. Аны мин туохха холуу көрөбүн диэ, мин көрдөхпүнэ ити туохха холонор. Туох диэн ааттааччылары били баҕа санааларын уруһуйдам баҕа санааларын бурдук хартыынанан иҥин көрдөрөөччүлэр дии. Билиҥҥи кэмҥэ карта желаний диэн баар. Карта желаний билэр эбик. Ол оннук оҥороллор. Онно холобура кинилэргэ буоллаҕына ити духовнай эйгэҕэ анаммыт буолан дьонно буддалар олорор буолаллар. Үчүгэй. Дьэ бу уруһуйга хайаан даҕаны һырдык кыайар диэн өйдөбүллээх. Ол онно эмиэ таҥхалааһын курдук. Бу карта желаний диэн эмиэ таҥха буолбатах да дьигинэ. Оннук курдук буолар эбит. Оннук курдук буолар эбит дии өйдөөтөххө. Ол аата биһиги холобура ортотугар бэйэбит бу дьиэ кэргэммит хаацкатын ыйаан бараммыт эбэтэ бэйэбит хааскабытын ыйаан бараммыт дьэ манна массыыналаах буолуом, дьэ манна аны дьиэлээх буолуом диэҥҥин сөп ыйыгын дии. Ол курдук эмиэ итинник таҥхалааһын диэн ти былыргы өйдөбүл эннэ хаалан хаалбыт курдук. Аны баҕар бу көрөн олорооччулар этиэххит Ол санскрит тыла биһиэхэ хантан кэлэн сыстан хаалбытый диэн. Дьэрэ. Ону буоллаҕына биһи тылбытыгар сүрдээх элбэх түҥ былыргы тыллар бааллар. Это холоро махтал диэн тыл бар. Ону маха диэн буоллаҕына ити эмиэ санскрит тыла сылдьар. Ол хаамай үрдүкү эйгэ диэн өйдөбүллээх кини. Олары биһи кыайан өйдөбөппүт ити махтал диэммит. Олары таптал диэн иһин өйдүүбүт, куттал диэн иһин өйдүүбүт, кут, тап игин диэн ити бэйэбит тылларбыт сылдьаллар. Онтон мах диэн тылы булланы хитире өйдөбөппүт. Инни курдук санскрит тылыттан киирбит тыллар элбэхтэр. Аны сорох тыллы бу буолланы монгол тылын кытта майгыннаһар. Ону тын чинчийээччилэр этэллэр бу монголу кытта алтыһа сылдьыбыт буолан дииллэр. Ону баҕар оннук буолуон сөп. Ол гынан баран наар биһиэнэ буолла даҕаны хайаан даҕаны киирии тыл дииллэр. Монголтан биһиэхэ киирбит дииллэр. Баҕар биһигиттэн монголга барбыта Ылбыттара буолуо. Кинилэр дьэ хаалбыттара буолуо. Эбэтэр уопсай түҥ былыргы тыллар буолуохтарын эмиэ сөп. Мин инни ийэми холобура көрөбүн. Ол быһыытынан буоллана монгол тылыгар үрдээх элбэх санскрит тыла бар, холобура Далай Лама диэн бар дии. Бар аха. Далай диэн хахалыы тыл буолбатах да. Оннук мин эмиэ Далай диэни саха тылыгар били киэҥ далай диэн өйдөбүллээх улахан. Киэҥ далай, ол иһин хаама улаханнара, хаамай сүдүлэрэ ол лаама диэн этэр буоллахтара дии, хаама улахан лаамабыт диэн. Эбэтэр буоллаҕына саха тылыра Аллах диэн тыл эмиэ бар дии. Бар. Хантан кэлбитий ити эмиэ эмиэ былыргы тыл. Олоро бу сүтүргэн сыыдам хаамай дьэ эмиэ кэлиилээх барыылаах улахан кыайыылаах хотуулаах диэн Аллах диэн этэбит. Аллах ат диибит. Аллах ат диэн баар. Эбэтэр буоллана ини холоро кубулутан эмиэ маҥай Аллах диэн тыл эмиэ баар. Ити курдук ырытан киирэн бардахпытына оннооҕор ити перстар тыллара кытта бар диэн этэллэр биһи тылбытыгар. Ону эмиэ биһиттэн кинилэргэ хаалбыт дуу, эбэтэр түҥ былыргы тыллар дуу эмиэ биллибэт. Ол иһин итинник ити тааҥка диэн таҥха диэн майгыннаһар буолуохтарын сөп ити тыл эрэ оонньуута буолбатах. Бу былыргы бэйэлэрэ ситимнээх буолуохтарын сөп. Дьэ, сүрдээх үчүгэй саҕалааһын буолла. Бу күн аайы туттар тылларбытын биһи суолтатын даҕаны билбэккэ саҥара сылдьар эбиппит диэххэ. Уонна дьэ маннык диэн ыйытыылаахпын. Таҥха кэмин ити биһиги олоҥхоттон саҕалаатыбыт. Билэн туран саха киһитигэр олоҥхо дьиҥ олох түҥ былыргыттан кэлбит биһиги улуу айымньыбыт буоллаҕа дии. Онтон манна сүрдээх элбэх дьоннор этэллэр. Таҥха диэн саха киэнэ буолбатах, бу нуучча итэҕэлиттэн, христианствоттан кэлбит святочные гадания диэннэр бааллар. Онтон киирбит диэн эмиэ сүрдээх элбэх мөккүөрү таһаарар атын санаалаах дьоннор эмиэ бааллар. Манна эн туох диэн этиилээххиний? Мин көрдөхпүнэ, саха омуга элбэхтик киэҥник айаннаабыт. Элбэх эргэ олоро сылдьыбыт. Манна олорбут олохтоох омук диэн этэллэр, ол эмиэ оруннаах буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, манна олорбут олохтоох дьонтон биһи эмиэ үөскээтэхпит дии. Ол гынан баран буоллаҕына, кэлии өттө эмиэ баар. Бу саха диэн үрдээх элбэх үгүс уустартан турар кини. Инньэ гынан буоллаҕына урааҥхай сахалар, уу сахалар, буор сахалар диэн. Ону биһи бу элбэх эринэн тайаан сылдьыбыппыт биллэр. Уонна мин бэйэм айаным быыһыгар сылдьан эрэммин көрдөхпүнэ ханна Тываҕа да тиийиим, Хакасия да буоллун, Алтай да буоллун, оннооҕор Украинаҕа гин истиэптээх эргэ тиийдим даҕаны хайаан даҕаны бу уруулуу тугу эрэ булан ылабын. Ол иһин бу дьиҥинэн ылан көрдөххө биир сыыһа өйдөбүл баар. Ол сыыһа өйдөбүл диэн мин көрүүбэр. Ол сыыһа өйдөбүл диэн буоллаҕына былыргы дьоннор олох ханна да хамсаабакка курдук олорбуттарын курдук саныыллар. Оны дьиҥинэн буоллаҕына ат айана диэн былыргы киһиэхэ үрдээх ола билиҥҥи массыынатааҕар туохтан даҕаны иҥнибэт уонна түргэн били аныгы тылынан эттэххэ үрдээх мобильнай эбит. Ол иһин буоллаҕына, оннооҕор да Чыҥыс Хаан сэриитин этэллэр дии. Күҥҥэ 500 километры бараллар эбит. Бэһэрии эбит. Аҥардас бэһэриинэн кинилэр оннук. Онтон сыбыдах аттаах буоллахтарына, сэриилэспэккэ эрэ айанныыр буоллахтарына, кинилэр төһөлөөх элбэҕи барыахтарын сөбүй? Ол аата аҕыйах хонугунан бу Амурскай область диэн, бу билиҥҥи Забайкальский край диэн, Забайкальский крайга хууннар олорбуттара биллэр. Ити эмиэ биһини кытта уруулуу үгүс чинчийээччилэр инньэ диэн этэллэр. Ол иһин бу үрдээх элбэх маннык алтыһар уонна курдук бэйэ-бэйэлэрин кытта хаарыйсар үгэстэр бааллар. Ону дьэ ол хантан эрэ христианствоттан дуу эбэтэр славянскай ол өйдөбүлтэн дуу киирэр диэн мин саныахпар ити хайдары тутах буолуо. Тоҕо диэтэххэ тылбыт олох бэйэбит киэнэ түҥ былыргы тыл уонна өйдөбүлэ эмиэ үрдээддириҥ. Ону холобура ол Кэлии үгэс өскөтүн дьайбыт эбит буоллаҕына, кини арыый тутахсытан биэрбит буолуон сөп. Өйдөбүлүн. Тутахсытыыта диэн буоллаҕына, холобура, аҥардас таайыынан эрэ баран хаалар. Таҥха оонньуутун курдук. Ата ньуччалыы таха гадание диэн буолар. Гадание. Крещенское гадание диэн курдук оннук святки диэн курдук онон баран хаалар. Онтон дьиҥ былыргы өйдөбүлэ буоллаҕына үрдээ дириҥ буоллаҕа дии. Олохторун оҥостор таҥхаланар кэмнэрэ дии. Оннук. Дьэ, сүрдээх үчүгэйдик. Дьэ, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ көрөөччүлэрбит арааһата элбэҕи толкуйдууллара буолуо, билэллэрэ буолуо диэххэйиҥ. Онон биһиэхэ «Кэпсиэ туох солун» диэн рубрикалаахпыт. Кылгастык онон көрөн ааһыаххайын. Дьэ, манна биһиги баҕалаах дьоннорбутун тутан ылан кылгас ыйытык оҥордубут. Биллэн туран, кэрэ аҥардарбыт манна камера иннитигэр хорсуннук эппиэттиир кэрэ аҥар суох буолан биэрдэ. Онон эр дьоннорбут санааларын истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Мин аатым Куос Хрян, мин Пааскыттан дьон. Пааскыттан. Дьэ, кыһыммытыгар саамай тымныы тохсунньу ыйбыт буола турар. Бу саҥа сылбыт бастакы ыйа эйиэхэ бэйэҕэр чугас дьоҥҥор хайдах ааһан эрэрий? Мин чугас дьоммор үчүгэй ааһан эрэр. Дьиэ кэргэммин кытта Брайнтан, то билигин уже каникул үүммүтэ. Үлэ кэмэ буоллаҕай. Үөрэх, үлэ. Тымныы туһунан тугу этиэххитин баҕараҕытый? Татаадьа тымныы. Тымныыга хайдах харыстана сылдьабытый? Оттон билбэтим. Бэргэһэ, шарфик, ватник, куртка. Да? Улаханнык тымныыга үҥсэргээбэккин. Тау. Үөрэнэн хаалбыккын. Таҥха ыйын туһунан тугу этиэххин баҕараҕыный? Таҥха туһунан. Таҥха туһунан тирэргээпнэ. Билбэккин. Чэ, көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын бу сылбыт бастакы ыйынан уонна бу сылбыт хайдах ааһын баҕараҕыный? Бу кэлбит тылынан үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри, үөрэххэ үрдүк чыпчааллары диэххэ Габышев Алик диэммин үөһэ Бүлүүттэ сылдьабын. Майа күтүөппүн. Тун мэһэйдэрдээх устубус тымныы буолла дии быйыл хаһан да буолбатаҕын курдук. Хаста күнү биһанта таха турда. Ону куһаҕан дьага кэлэргэ барарга улаханнык таҥха дьайына хайыылыппын итэҕэйбэппин. Так быйыл даҕаны хаһан боруобалаабатаҕым мыратта көрөс. Тымныыга дьэ хайдах харсына сылдьабытый бар дьоҥҥор туох баҕа санаалааххыный? Отун халындык таҥнаһан була главное. Халын таҥнаа дьаханаады. Бэйэн онно уонна дьуока. Онтон маскаады иин кэтэһэ дьэгип буолу. Онно антисептик кэтэн тугатым манды. Мин булаҕына Василий Юра диэммин Тааттаттан быһырдьабын. Бэстээххэ табаарыспын кытта мал мал сал ылыга диэбит. Дьара Василий бу Саха сиригэр тохсунньу томороон хаамыы улахан тымныы ыйбыт буолан турар. Бу ыйга дьэ таатталар хайдах олороҕутуй? Туох буоллааххытый? Это бу бу уоссанан бу сылга хаамый тымныылар кэллилэр диэххэ январь, февраль ый хаамый тымныылар. Оттон мен ханаабар тымныы оҕус диэххэ наһаа сылаас сылаа суох курдук. Постоянно тымныыга бэлэм сылдьабын ата бэйэм. Бэйэм халыныктанна сылдьабын. Тымныы була кутталлаах буола билин оннук маннык араас була суолларга эн бу алдьаныылар эн буолаллар дьэ онно бэйэ-бэйэҕэ тохтоон көмөлөһүөххэ наада тыаҕа да сылдьа буоллаххына эҥин араас буолуон сөп барытыгар сэрэхтээх буолуохха наада барытыгар бэлэм буолуохха наада Таҥха ыйа диэн билэҕин да таҥха таҥхалаатын дуо итэҕэйэҕин дуо онно таҥхаҕа наһаа итэҕэйбэппин гамман олох төрүт хайаабат тугум этэ төрүт оннукка улаханы сэҥээрбэккин улаханы сэҥээрбэппин аа сөп бар дьонноргор тугу баҕарыаҥ этэй көрөөччүлэргэ бар дьоннорбор бу тымныыттан сэрэхтээх буолуохха наада Бары халыҥнык таннан, бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөһөн, главное доруобуйа буолла. Доруобуйа бар буолар, барыта этэҥҥэ буолар. Уонна тобу 2021 сыл барыта этэҥҥэ буолду. Дьэ, ити курдук көрөөччүлэрбит санааларын эттилэр. Оттон хорсун хоҕус дьоннору тутан ыллыбыт. Билигин тымныы буолан кырдьык дьоннору даҕаны ылан булан ылар ыарахаттардаах буолан биэрдэ. Көрөрбүт курдук дьоммут дьэ таҥха диэни улаханнык билбэппит, итэҕэйбэппит диэтилэр. Баҕар эр дьоннор буолан итини каналаахтар буолуо, эдэр дьон буолан. Онон туох диэн Биир эр киһи сүрдээх үчүгэйдик эттэ, дьэ бэйэ-бэйэбитигэр бу кэмҥэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһыаххайын, бу чуолаан суол суолга бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһүөххэйиҥ диэн. Дьэ уоннаттан бу таҥха туһунан ыйыппычча, бу таҥхабыт дьэ оонньуулара диэххэ билиҥҥи кэм таҥха оонньуутун эрэ курдук өйдүүллэр диэтибитчэ таҥхабыт оонньуулара бу сэттэ чыыһылаттан тохсунньу 19 күнүгэр дылы буолан бүттүлэр. Бу кэмҥэ дьэ эһиэхэ бу айылҕаттан айдарыылаах дьоннорго төһө элбэх киһи эһиэхэ сылдьар сылдьарый, ордук эр дьон дуу, кэрэ аҥардар дуу сүбэ-ама көрдүүллэрий диэн. Ханна эрэ мин дьон суруйсубуттарын көрбүтүм хайа эрэ группаҕа. Онно буоллаҕына кэнники бу таҥхаҕа дьон сылдьар аҕыйаата диэн суруйбуттар этэ. Мин уопсайынан инник бу аналлаах кэмигэр эрэ оҥоһуллуохтаах диэн өйдөбүлүм суох. Ол эрэ уолаттара да иһиттэхпинэ таҥханы интириэһиргээбэппит дииллэр гынан баран ис иһигэр киирдэххэ һин биир туора түбэлтэ буоллаҕына гиннээтэҕинэ ыарырҕаттахтарына гин һин биир толкуйдуур буолуохтаахтар. Тоҕо маннык буоллай, тугу гыныахтаахпыный? Ити билигин инник толкуйдар олохпутугар киирэн эрэллэр. Ол иһин буоллаҕына бу таҥхаланыы диэн аҥардас бу аҕыйах ыйынан бүтэн хаалбакка дьиҥинэн киһи сылдьарын тухары бу бэйэтин кытта болҕомтотун бэйэтин бэйэтигэр уурара бэйэтин кытта үлэлэнэрэ майгыта иһигилитин кытта үллэһэрэ ол сыл сыл эргиирин тухары барар курдук көрөбүн билигин мин ити олох урукку курдук буолбатах. Урут биһи эбэскэ бириэмэ олордохпутуна хаастаах дьону көрдөххө бу бэйэлэрин наһаа көрүнэр игинниир доруобуйаларын наһаа кыһаллар игин эр дьону олох сөбүлээбэттэр этэ интириэһинэй баҕайы хайдах буолбут киһиний диэбит курдук сыһыан баар этэ тоҕо диэтэххэ оччотооҕу өйдөбүлүнэн андара киһи бу бэйэтигэр кыһаллыы уохтаах улаханнык үлэни-хамнаһы өрө тутуохтаах, үлэни-хамнаһы өрө тутуохтаах уонна дьон туһугар, партия туһугар диэн өйдөбүлүнэн онно сылдьыахтаах диэн. Оннооҕуттан бу кэнники киирдэ дии, ыалдьыбыт буоллаххына дьиэҕэр олор диэн. Бу вирус кэлэн биһитин үчүгэйдик өйдөттө дии. Урут оттон ыалдьы-ыалдьы үлэҕэ тиийэн, паха ыалдьан баран ыһытыаҥ да баран үллээ диэн курдук өйдөбүл манна төбөбүтүгэр барыбытыгар олорор этэ. Бар бар. Билигин буоллаҕына уларыйда ити. Ол аата эн бу холобура ханнык эрэ вирус ыйан хабан ылбыт буоллаххына, бэйэн эрэ тускуна санаабакка дьон туһунан эмиэ санааҥҥын дьону утуйбакка дьиэҕэр олороҥҥун харыстаныахтааххын диэн өйдөбүл бу пандемиябыт кэнниттэн сүрдээх улаханнык киирдэ бэйэбит испитигэр. Уонна да билигин дьон өйө-санаата уларыйан толкуйданара бу бэйэм олоҕум бэйэбиттэн тутулуктаах диэн толкуйданара күүһүрдэ. Ол иһин мин саныахпар ити кэпсээбит уолаттар даҕаны уопсайынан дьон-сэргэ даҕаны сылдьан эрэнэ толкуйдуур буолуохтаахтар. Ону кырдьык бу тоҕо тохсунньу ый диэн. Бу ахсынньы, тохсунньу итиннэ иһиллэн ааста дии. Олунньуну эмиэ этэллэр. Бу үрдээх тымныылар тураллар диэн. Ол тымныы турар кэмэ диэн халлаан арыллан хаалар. Халлаан арыллар. Ол кэмҥэ бу чараас эйгэнэн кырдьык информация кэлэрэ кэбэҕэс буолар. Киһи эмиэ халлааны кытта, куйаары кытта ситимнээх буолан, урут ону соччо билиммэт этибит дии. Оннук ситимнээхпит диэн. Билим буоллаҕына оттон күн аайы этэллэр дии. Күҥҥэ эстии буолбут, магнитнай буря буолбут, ол иһин буоллаҕына төбөлөрө ыалдьар дьон, давлениелаах дьон, игин хэрэнэ сылдьыҥ, игин диэн биллэрэллэр дии. Ол аата, ол аата биһиги дьэ холобура аны ыйтан тутулуктаахпыт эмиэ ый хаамыытыттан, күн, күн эстиилэриттэн, аны онон эрэ буолбатах өссө хулустар хайдах туралларыттан эмиэ хамсаа бу тутулуктаахпыт диэн. Ону иһин былыргы өбүгэлэрбит этэллэрэ сүрдээх сөптөөх эбит. Көхсүттэн көнтөстөөх, арҕаһыттан тэһииннээх диэн. Ол аата биһи айылҕа оҕолоро буоламмыт хайаан даҕаны итини эмиэ көрөн-истэн, ол ситимнээхпитин өйдөөн, ата астрология диэн билигин олох наука курдук буолан эрэр дии. Сыалай наука буолар. Оннук буолан эрэр. Дьиҥнээх олох манык материалистическай наука буолбатаҕын да иһин үгүс дьон билинэр. эйгэтэ буолан эрэр дии. Дьон ону көрөллөр, истэллэр уонна бу кэмҥэ баттах кырыттарбат эбиппин, бу кэмҥэ хаҥа үлэни хаҕалаабат эбиппин иҥин диэн, эпэрээссийэ оҥотторбот эбиппин иҥин диэн этэр элбээтэ батта. Вот. Ол иһин дьэ бу тохсунньу ыйга халлаан оройор ыллар, былыргынан буоллаҕына дьэ олоҥхолууллар. Ол былыргы олоҥхоһуттар аныгы олоҥхоһуттар курдук үөрэтии олоҥхоһуттар үөрэтэн олоҥхолуур дьон буолбатах. Кинилэр олорон эрэннэр турукка киирэннэр дьэ этиттэрэннэр биллэн туран хайа эрэ тылын ууһун баһылаабыт дьон буолла тыл, тыл ууһун Ол гынан бараннар кинилэр дьэ бу олорон эрэннэ кэпсииллэригэр олоҥхолоон киирэн баралларыгар турукка киирэннэр туруктара уларыйан ону тиэрдэн биэриилэрэ үрдээх күүстээх улахан буолар эбит. Ол иһин ийэ олоҥхоһут диэн бэйэлэрэ иитиллэн ыллылар даҕаны биирдэ оннук турукка киирэн олоҥхолоон киирэн барбаттар биллэн туран. Хас эмэ сыл устата иитиллэн иитиллэн оннук кыайан этэр, кыайан ыллыыр, кыайан олоҥхолуур буолаллар буоллаачы. Ол эмиэ дьэ бу бу кэмнэргэ буолар. Халлаан оройор ыллар кэмигэр. Холобура, биир ити мин кинигэлэрдээхпин, хахалыы түөрт кинигэлээхпин, нууччалыы кинигэлээхпин, аны биир хахалыы кинигэбэр ити Тыал хоту диэҥҥэ урут Александра ким диэн этэй, Испанията Никитина диэн. Кырдьаҕас эмээхсин кэпсээбитин онно суруйбутум. Онно була Аммаҕа Чымайка диэки. Онно биир биир кэмҥэ ол киһи Лэкээрис диэн киһи ойуун аҥардаах бу бэйэтэ аһаҕас эттээх киһи таһырдьа таххан киирэн баран күһүҥҥү хараҥаҕа халлаан оройо арыллыбыт үргэл сулус таххыбыт араҥас сулус арыллыбыт игин диэн курдук тиэтэн баран бу билгэлииргэ наһаа үчүгэй кэм кэлбит диир бу дьаһаатар хаатты бырахпыт киһи диир ону бары ойон тураллар хайылыкка эбит оһох оттон биһэллэр чаанньык аҕалаллар чаанньык ылыталлар дьэ уонна Хэрэбиэйдик эбис диэн буолар. Дьэ ону киһилэрэ хэрэбиэйдээн киирэн барар. Онно бурдук олорбут дьону ол Александра миэхэ кэпсиир. Барыларын дьылҕаларын кэпсээн биэрбитэ диир. Маннык буолуо, маннык. Онтуота барыта туолбута диир. Онтон боллоҕуна мурда хааттатын быраҕа олорон этэр. Эбиэскэ былааска тэһиннэ диир. Ону ити биэһэн биир сыллаахха. Сталин өссө тыыннаах ардаҕына. Ону соһуйаллар, эс хайаан оннук буолуй? Ону хуох тоотор. Дьэ бу Бу үйэ бүтүүтэ дьоҥҥут олоппоско олорор дьон курдук эргийэн биэрдилэр диир. Ол аата былаас уларыйарын этэр. Түҥнэри хайыһан кэбистилэр диир. Олох уруккуларын барытын умнаннар төттөрү хайыһан бистилэр. Онтон дьэ туох даҕаны сүпсүлгэн бөҕөтө буолла киһи барыта байар аакка барда диир. Бары дьэ байаары туохтааһын бөҕөтө буолла. Ну бу хаха сиригэр хахаттан улахан атыыһыт игин баай киһи туруо суоҕа диир. Дьэ бэккэ гынна биир-икки киһи баар буолар дуһуохтуу диир. Улаханнык хими байыахтара уһуоҕа диир. Уонна партия диэн үөскүөҕэ диир. Оччолорго көр бу үөрээ уһуох киһини диэнтэр. Партия диэн үөскүөҕэ, дьон партиянан арахсанна бэйэ-бэйэлэрин кытта атааннаһыахтара диир. Онтон дьэ 2015 сылтан сэрии хаҕаланыа диир. Ол сэрии буоллаҕына 25 сыллаахха дылы барыа диир. Ол кэнниттэн дьэ үчүгэй олох дьэ кэлиэҕэ диир, 25 сыл кэнниттэн. Ону ылан көрдөххө, кырдьык ыттан биһи дьиҥнээх уоттаах сэрии да буолбатар, экономическай сэриибит кырдьык 14 сыллаахтан 15 сыллаахтан аҕаламмыт эти санкциялар, игиннэр. Ону этэр аан дойду дьэ бу Европа омуктара игин бары Россияны утары туруһуктар диир. Ровно оннук курдук буолла Америка игин барыта санкциялаан игиннээн кини эппитэ чахчы барыта туолар курдук. Ол били кэмигэр түбэһиннэрэн кини өйүттэн буолбатах кэмигэр түбэһиннэрэн дьэ ол информацияны тутан ылбыт. Энник эмиэ буолар. Ол аата биһи айылҕаттан сибээстээхпит, айылҕаны кытта хитимнээхпит уонна мэнэриктэр диэн бааллар. Истибитиҥ да оннугу? Истэн Дьэ ол мэнэриктэр буоллаҕына, мин аҕам кэпсиир этэ, ийэм кэпсиир этэ, холобура ийэм туга эбэтэ мэнэрик эбит. Ону була мэнэриктэртэн былыр куттаналлар. Тоҕо куттаналлара буолуой туох диэн. Онтон көстүүтэ кутталлаах буоллар. Ох, оннук буолбата. Кырдьыга этэн биһэллэр эбит. Эпти. Туох эрэ куһаҕаны гинэтэн биһиэхтэрин сөп. Ээ, холобура манна эмискэ мэнэрик киһи бар буола мэнэрийэн киирэн барда даҕаны бу олорор дьон дьылҕаларын кэпсээн биэриэн сөп эбит эпти. Хоһоонунан олох обурутан ким эрэ титтэрэн курдук дьээн олоххор маннык буолуо маннык буолуо. Ол иһин мэнэрийэн киирэн бардылар таххан баран хаалаллар эбит. Көрүмээри истимээри. Аны буоллаҕына мин көрдөхпүнэ ол мэнэрийэр дьон аты бэйэбинэн даҕаны билэбин. Былыт таххан кэлээччи. Наһаа дьикти былыттар баар буолаллар. Халлааҥҥа. Ол былыт таххан кэллэҕинэ аны ол былытыҥ тыаллаах буолар. Аны дьэ биирдэ арай Дьокуускайга тыал бөҕө түстэ. Хөкүндэ 25 миэтэрэ тыаллаах дир. Олоро Хөкүндэ 25 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буоллаҕына манна Бэстээххэ ньычаас кэлиэхтээх этэ буолла. Ол тыалбыт буола Бэстээххэ балтараа чааһынан биирдэ кэлбитэ. Тоҕо оннук бытааннык айанныыр бачча ыла түргэн тыал. Тоҕо диэтэххэ былытын батыһа сылдьар. Ол былыттан таххар ол тыала. Ол былыта буоллаҕына үрдэ бытааннык бу паром устарына бытааннык айаннаан манна кэллэҕэ дии. Манна кэлэн адьатыы бөҕөтүн адьаппыта, тиит бөҕөтө уһуулларбыта. Аҕыйах сыллааҕыта. Аҕыйах сыллаата. Кырыыһа бөҕөт. Ол туох ол былыт наһаа улахан этитиилээх этэ. Ол былыт иһигэр үрдэ улахан маннык информация сылдьар этэ. Ону аһаҕас киһи олох турукка киирэн хаалан баран, ону маны барытын кэпсээн киирэн барыан сөп. Ол курдук, айылҕаттан ити курдук кэлэр. Ол иһин булан итиннэ биһи аҥардас ол билиҥҥи билиинэн эрэ буолбакка, өссө иһирдьэ киирэн өбүгэлэрбит үгэстэрин уонна өбүгэлэрбит билиилэрин-көрүүлэрин быыкаатык сэгэтэн көрдөхпүтүнэ, айылҕа кистэлэҥэ диэн киһи өйүгэр кыайан батан киирбэт, киһи эт өйүнэн маны быһааран кэбиспэт үрдэ улахан кистэлэҥнэрдээх буолар. Аны холобура халлаан арыллара диэн баар. Инна хайда өйдүөххүн сөбүй бэйэн? Былыт арылларын курдук халлаан арыллара буолуо. Эн билигин аныгылыы оннук өйдүүгүн дии. Онтон былыргынан буоллаҕына эбэтэр бу дьиҥнээх түбэспит дьон этэллэринэн буоллаҕына халлаан бүтүннүү маннык арыллан хаалар. Киһи итэҕэйбэт дии. Ох. Билиҥҥи киһи итэҕэйэр кыаҕа суох. Онтон буола инникке түбэспит дьон бааллар. Инник көстүү буолар эбит. Туох эрэ биһи маны туох вакуум иһигэр олорорбут курдук бу көрөн турар халлааммыт былыта суох халлааммыт арыллан кэлэр. Уонна төттөрү хабыллан хаалар. Ол оннуга эмиэ буолар. Ити барыта баар айылҕаҕа. Биһи билбэппит үрдэ элбэх. Биһи буола наука өттүнэн үөрэтэбит, тоҥ өттүнэн көрөбүт истэбит. Онтукпут буоллаҕына оннооҕор бу бэйэбит эйгэбит бэйэбит көрөр нууччалыы эттэххэ реальность диэн дии. Онтукпут эти 3D, 4D диэн киирэн бардахпытына, олор барыта хамсаан уларыйан киирэн барыан сөп. Эн биһи манна кэпсэтэ турдахпытына байкырааммыт таһырар манна ким эрэ кэлэн турар буолуон сөп. Баҕар миин ол киһи хаҥарда турара буолуо. Эчи кутталын диэх. Кутталын даҕаны иһирдьэ киирэн баран истэххинэ иҥэн-тоҥон истэххинэ оттон бииртэн биир арыллан иһэр буоллаҕа диэн оттон биһиги билиҥҥи дьоннор сүрдээх бүтэй дьоммут быһалаах. Этэргэ дылы бу аттыбытыгар баары буола турары даҕаны улахаҥҥа уурбат кэммит кэлэн хаалла. Ханна эрэ туох эрэ буолбут үһү диэн кулгаахпыт кырыытынан истэбит, онно иҥэн-тоҥон барбакка аһардан биһэбит. Дьиҥинэн оттон иһирдьэ иҥэн-тоҥон киирэн истэххинэ арааһа киһи билбэтэ сүрдээх элбэх тайытарыллыбат таабырын буолан иһэр буоллаҕа дии. Онон манна идэлээх дьоннор, айылҕалаах дьоннор биһиги дьоммута сэргэбитигэр манна кэпсээн истэххитинэ дьэ өй-санаа өттүнэн туох эрэ киирэн иһиэ буоллаҕа дии. Онон дьэ Урут даҕаны, билигин даҕаны араас кыһалҕалаах дьон элбэх. Манна билигин олохпутугар даҕаны күннээҕи кыһалҕалары көрсөбүт, билигин үлэбит уларыйан дьон араас кыһалҕаҕа киирдэ. Манна дьэ бу өй-санаа өттүтүнэн, бу итэҕэл өттүтүнэн өйдөтөр гына биһиги хайдах күүс-көмө, сүбэ-ама буолуохпутун сөбүй? Мен манна бу саха итэҕэлин көстүүтүн кыратык быһаарыахпын баҕарабын, эп кылгастык. Арай дьэ биһи былыргы дьон буолуохайын. Кэнэн, үөрэҕэ суох уонна улаханнык дьэ туох ырааппатах, кэлбэтэх, барбатах, чугаһынан толкуйдуур буолуоххайын. Оччоҕо буоллаҕына эн кэлэҥҥин дьэ бу үөрэх өттүнэн маннык информация гин диидигин, энергия диидигин быһаара сатыгын. Киһини өйдөбөт буолла дии. Онтон дүҥүр охсон бараҥҥын дьэ бу киһигин куттааҥҥын эн оннук гынан арай дьэ киһин аргыһып буоллун эптэ. Аргыһы хааттыһып буоллун. Дьэ онну дүҥүр охсон бараҥҥын дьэ араас кэби көрдөрөҥҥүн арай маны дьэ искэн хайа тардыҥа хаан таһаараҕын игиннигин арай баттаххын ыһан бараҥҥын уокка тиийэҥҥин хабаабытыҥ уотуҥ өрө күөдьүйэн кэлэр игинниир дьэ онтон эһэни киллэрэҕин хайыгын хамсатаҕын игинниир киһин куттанар буолла дьэ уонна иһэн көрүөн даҕаны, хааттылаан көрүөҥ даҕаны дьэ бу балар кэлэн иисиэхтэрэ диэн. Оччо бу киһи куттанар буолла дии. Куттанан оннук гынан кини ырааҕынан өйдүүр кыаҕа суох буолан кутталга түргэнник киирэр. Ону өтөн үөрэхтээхтэр кэнэн киһи дииллэр. Кини бэйэтин өттүнэн, хайа өттүнэн, айылҕа өттүнэн эмиэ хайдыылааҕа эбитэ буолла буолла дии. Ол үөрэх өттүнэн кэнэн буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына аныгы киһигин тиийэн куттаан көрөҕүн бу киһим буолла туран баран тугу оҥорбутуй диэн. Мин наһаа интэриэһинэй истибиттээхпинэ. туохха Майаҕа Ураһалаахха алгыс оҥорбуттарыгар туруйалар көтөн кэлбиттэр этэ. Буолбута. Туруйалар көтөн кэлэн бараннар алааһы эргийэн ааспыттарыгар аныгы оҕолор көрөн тураннар оо наһаа даҕаны үчүгэй спецэффект оҥорбуттар дииллэр. Ким эрэ кэтээн туран ыыппытын курдук саныыллар. Ата кинилэр кинилэр санааларыгар манна компьютерная программа да туох туу оннук курдук өйдөбүл буолла дии. Оннук киһини олор ол ойуун кэлэн кыырдаҕына кини көрөн олорон о мощный эбит дии олох фильм ужасов курдук диэн куттанар диэни билиэ буолла дии. Кини куттаан туһу уох буолла дии. Ол киһиэхэ дьээн атыннык быһаарыаххын наада. Өйдөнөр кына. Бэйэтин өттүтүнэн. Бэйэтин бэйэтин таһымынан, бэйэтин көрүүтүнэн. Ол иһин буоллаҕына билиҥҥи ойууннааһын эмиэ уларыйдаҕа дии. Кэпсэтиитэ элбэх буолла, быһаарыыта элбэх буолла. Эн тиийдин даҕаны ол айылҕа дьиктилэрин көрдөрөҥҥүн иҥиннээҥҥин олоро киһи уурдунан хаама сылдьар буоллаҕына ээ динамо миннэ хаамар батта диэхтэрэ. Динамо диэн ол баар батта Англияҕа уурдунан хаамар. Фокусник бар дии. Туора спецэффект оҥорбуттар быһылаах. Былыр буоллаҕына оннук уурдунан хаамар эдьиийдэри, убайдары көрдөхтөрүнэ оттон дьик гынан эттэрэ халаһан олох убаастаан, ытыктаан, ытык кырдьаҕас улуу киһи диэннэр олох күлүгүн быһа хаампат буоллахтара дии. Билин дьон өйө-санаата уларыйан хаалла диэн мээтэ сатыыбын ити. Ол иһин буоллаҕына биһи билин итэҕэлбит туһунан өйдөбүлбүт эмиэ кэҥээтэ. Хайа өттүнэн кыараата, хайа өттүнэн кэҥээтэ. Ону дьон били бэйэтэ иһигэр кутталга сылдьар буоллаҕына, наһаа куттанар буолбуттар. Ини сыыһа оҥорон кэбиһиэхпит, маны сыыһа гынан биһиэхпит. Дьэ, дьикти баҕайы. Мин холобура биир табаарыһым нэһилиэккэ баһылыгынан үлэлии сылдьыбыт. Аны дьиэ көтүттэрээри гынар, балыыһа дьиэтин. Эргэ дьиэни. Эргэ дьиэни. 120 тыһыынча уу хаччынан маннык баар. Бу биригээдэҕэ ити ыраатта иһэн уонча сыл буолла. Биригээдэҕэ үчүгэй хаччы. Аны уолаттар ылсан үллээн истэхтэринэ ааһан иһэр киһи хайа уолаттаа кааралар хайдах буоллугут? Онно-манна түбэһээригит, былыргы дьиэни көтүрэн эрэҕит диэннэр. Эппитигэр дьонноро бырааман бараалалар куттанан. Уонна киэһэни быһа арыгылыы бараллар. Аны мин арыгы иһэрбин айыырхыам этэ, холобура. Арыгы диэн отту көстөн турар дьаап буоллаа дии. Ону иһэртэн куттамматтар уонна бу дьиэ иһэр көтөрөттөн куттаналлар. Аны мин кыайан холобура өйдөөбөппүн. Ону холобура бас баттах барбакка киһи оттон иһэрдээх туомнаах дьиэни көтүрүөн сөп буолла көрдөһөн. Туох барыта эргэ көтүллүөхтээх, хаҥардыллан иһиэхтээх. Инньэ диэммит айыырхааммыт холобура тугу да көтүрбэккэ ола барыта куттана сырыттахпытына эмиэ сүрэ бэрт буолла. Олох суевернай буола аалыахпыт дии. Ини, ини гыммаппыт, маны гыммаппыт, ону оҥорбоппут диэтэхпитинэ, оччо олох хааччахтанан хаалар буоллахпыт. Оччо кэлии дьоммут өссө аһары баран иһиэхтэрэ буолла дии. Ол 120 тыһыынчаны таджиктар ылбыттара. Туох да буолбатах. көтөрөн бистилэр. Туох да буолбатахтара уонна. Туох да буолбатахтара көтөрөн бараннар үөрэ-көтө хаччыларын иһэптэрэ уктама барбыттара. Оттон туох диэн эмиэ этэллэр дии, атын омугу хаха баһаата тыыппат диэн эмиэ бар дии. Өйбүт санаабыт оннук буоллаа дии. Эн куттанар буоллаххына, туох куттанарыҥ барыта иин батыһа дэр буоллаа дии. Эн швабраттан куттаннаха швабраҥ иин оройго охсуо буоллаа дии. Ол иһин киһи куттаҕас киһи диэн инник эмиэ ол гынан баран аһары баран хаалыы диэн эмиэ суох буолуохтаах. Ол иһин сиэр-туом диэн, сиэрдээх, туомнаах буолуохтаах диэн. Көтүрэр буоллаххына, биллэн туран, эргэ дьиэ араас тыыннаах буолуон сөп, ону сиэрдээх, туомнаах, олору аһатан игиннээн, ону дьэ, о дьэ биһи аһатаан аһаппаппыт диэн. Ону аһатаан аһатыахха наада. Оттон ис сүрэххиттэн оҥорор буоллун даҕаны бүттэҕэ дьигинэ. Хайаан даҕаны ол кинигэни ааҕа-ааҕаан уус-уран тыллары эттэххинэ диэн буолбатах буолла. Ирдэбил быраабыла диэн буолбакка. Ис сүрэххиттэн Ис сүрэххиттэн оҥорон эн ол сиэриҥ-туомуҥ диэн бэйэҕин эрэллиир буолла дии. Бэйэҕин куттаммат оҥорор. Ону бэйэлэригэр дьон бэйэтигэр эрэммэт. Ол иһин буоллаҕына дьэ барыттан бары куттанан барыны бары туох аһары итэҕэйэн хараҥа өттүн ордук итэҕэйэр. Ол дьэ айыылар эҥин тустарынан кэпсээтэххэ улаханнык интэриэһиргээбэт, онтон абааһы туһунан кэпсээн киирэн бардахха, ити кэнниэ ким эрэ турар быһыылаах, онно тиийдэххэ оннук буолуо, манна тиийдэххэ маннык буолуо диэн кэпсээн киирэн, онтон дьэ олох маны куттанан киирэр. Ити, ити сыыһа быһыы. Биһи итэҕэлбит оннук буолуохтаах. Уонна дьону куттааһын диэн буолуохтаах, дьоҥҥо төттөрүтүн эрэли биэриэхтээх буолла дии. Олоххо эрэли. Ол иһин кыһалҕаҕа киирбит дьон инник эрэллээх, киһи бэйэтэ эрэллээх буоллаҕына чоһун таххан кэлэр кыһалҕаттан. Бэйэтэ эрэммэт, атын киһини батыһа сылдьар буоллаҕына кыһалҕаттан таххара уустук буолар. Киһиэхэ бэйэтигэр эрэли күүһүрдүөххэ наада диэн этэҕин оччоҕутугар. Оннук. Айылҕатыгар эрэниэхтээх. Айылҕа диэн биһигитини накаастыыр, баттыыр, атаҕастыыр күүс буолбатах. Өбүгэлэригэр киһи эрэниэхтээх. Өбүгэлэриҥ олору куруук араҥаччылыы сылдьаллар киһини. Аны биһи холобура бу сир ийэ диэн ийэбит сир ийэ айылҕа диэн буолар. Аҕа таҥара диэн таҥара диэн эмиэ былыргы саха тыла халлаан диэн өйдөбүллээх. Халлаан, кудул, куйаар диэн түгэҕэ биллибэт улуу күүс диэн өйдөнөр. Бу ийэлээх аҕабыт бу сылдьаллар. Тойон эһэккэбит диэн уоппутун этэбит. Ууну буоллаҕына эбэбит диибит. Ити аата биһиги бу түөт улахан стихия диэн ааттыыллар дии. Итини биһиги дьэ бу олох төрөппүттэрбит курдук көрөбүт. Уонна төрөппүттэрбит буоллахтарына кинилэр биһини араҥаччылыыр буоллахтара дии. Көмүскэһэр, харыстыыр буоллахтара дии. Кинилэр биһини хайдах баттыы-атаҕастыы оройго охсо сылдьахтара сыыһа гыммат буоллахпытына. Онно сыыһа гынан биһиэхпит диэн куттал бар. Оннук бар. Ону киһи ис сүрэҕиттэн оҥорор буолла даҕаны, дьоҥҥо куһаҕаны баҕарбат буолла даҕаны сыыһа буолбат. Дьоҥҥо үчүгэйи баҕарыахха наада. Оччоҕуна эрэ үчүгэй буолар. Ити судургу холобура дьиэ малааһына буоллун, били эдэр ыалга этэҕин дии, бэйэҕит аал уоккутун бэйэҕит оттун диэн. Холобур эттэххинэ кинилэр һуох дьэ биһи олох куттанабыт, манна анал алгысчыт кэлэн оҥоруохтаах, биһи сатаабат буоллахпыт диye тугу эрэ сыыһа-халты оҥорон кэбиһиэхпит игин диэн эмиэ этээччилэр. Онон оччотугар киһи бэйэтигэр эрэнэн туран, итэҕэйэн туран үчүгэй баҕайытык ис сүрэҕиттэн оҥордоҕуна бу туох даҕаны куһаҕана суох диэн өйдөнүөхтээх эбит. Бэйэҥ киэҥҥин бэйэн оҥосторуҥ быдан ордук буоллаҕа дьигинэ. Хайа эрэ кэмҥэ биллэн туран киһи бэйэтэ кыайбата баар буолааччы. Олора туругуҥ ыараан хаалар, гинниир, араас түбэлтэҕэ түбэһэҥҥин ханаан түһэн хаалар, гин онно киһини көмөлөһүннэрэр хайаан даҕаны холобура наада буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу дьиэ иһинээҕини дуу, итээн этэрин курдук дьэ бу бэйэм оҥоруохтаах, бэйэм кыайар өттүбүн биллэн туран, кыраттан саҕалаан киһи бэйэтигэр эрэнэн дьиэтин-уотун хайа баҕарар эр киһи бэйэтин дьиэтин-уотун көмүскүүр, харыстыыр, онно күүстээх, кыахтаах, эрэллээх буолар буолла дии. Онтон дьахтар буоллаҕына дьиэтин-уотун иччилиир, дьиэтин-уотун эмиэ бу тыынныыр, эмиэ оннук эрэллээх буолуохтаах буолла. Оннук. Дьоттон чө баатыгаттын дии биһиги уубутун эбэбит диэбит, сирбиэ сирбит диэбит. Бу маннык өйдөбүл эмиэ даҕаны бу кэнники дьоҥҥо дии бу биһиги саастаах, орто саастаах дьоннорго итинник өйдөбүл баар, баар буолла дии. Оттон дьэ маны биһиги кэлэр ыччаттарбытыгар ол дьэ спецэффект дии сылдьар дьоннорбутугар хайдах тириэрдиэхпитин сөбүй бу сахалыы итэҕэлбитин, өйдөбүлбүтүн? Аны буоллаҕына ыччакка тиэрдэргэ, оҕолорго тиэрдэргэ биир күннээх буолбат. Эн оҕоҕо эттиннэҕинэ ону онно тута оҥорон киирэн барбат. Кини оҕо, оҕо истэн кэбиһэн баран син биир компьютеригэр баҕар оонньуу сүүрүөҕэ. Эбэтэр телефонун харбаан ылыаҕа, онно эн кыйаханы уһуктааххын. Бу оҕо, оҕону иитии диэн эмиэ ньуччалыы эттэххэ инвестиция диэбит курдук. Инникигэ. Эн билигин бу түөртээх, биэстээх, алталаах, сэттэлээх оҕону ииппитиҥ, кини чохолору детсадка сылдьан олоҥхону билбитэ, эбэтэр оскуолаҕа сылдьан сахалыы тылы үөрэппитэ. Онтон чэ Москваҕа үөрэнэ барда, олох атын эйгэҕэ киирдэ. Онтон дьэ кини бу отутугар, түөрдөнүгэр тиийэн баран эмиэ эргиллэн кэлэр. Киһи оннук оҥоһуулаах. Киһи ис сыаннастарын, бэйэтин киэнин арый да сааһырдаҕына, арый даҕаны өйүн туттаҕына, оччоҕуна дириҥник сыаналыыр буолар. Ол иннинэ буоллаҕына кини хайдах даҕаны барытын олох оҕордаҕыттан өрө туппут оҕо диэн суох буолар. Аны оҕордахтарыттан өрө тутан кэбистэхтэринэ мин эмиэ сороҕор хаарбахтыыбын. Тоҕо диэтэххэ көрөөччүбүн бу оҕо били дьон болҕомтотугар наадыйан, игиннээн оннук оҥоро сылдьар сылдьар эмиэ баар буолааччы. Ураты буолан көстөөрү, игиннээри оҕо-оҕо курдук эмиэ бурда сирдээҕи олоҕу ааһан бэйэтин кэмигэр, бэйэтин кэмин хардыытын быһыытынан баран ону биһи бу биэрэн биһиэхтээхпит. Уонна бэйэбитигэр это баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Оччоҕуна оҕо иҥэринэн үөрэт улаатар уонна оттон кэмэ кэллэҕинэ онтугатар ыллан кэлэр. Сөп. Дьэрэ кулан биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр бу саҥа сылбыт үүммүтүнэн, бу тыбыс тымныы күннэрбитигэр дьылларбытыгар бар дьоҥҥор дьэ бэйэн баҕа санааҕын, алгыс тылларгын аныаҥ дуо диэн көрдөһүүлээхпин. Мин ото дьоҥҥо куруук биири этэбин. Бэйэҕитигэр эрэллээх буолуҥ диэн уонна айылҕаны кытта алтыһан, айылҕаттан тэйбэккэ аҥардас толкуйунан эрэ буолбатах. Ити билигин эн наһаа үчүгэйдик этэн аһардыҥ. Бу биһи аныгы дьон үрдүнэн ааһан хаалабыт, дириҥник киирэн сылыктаан көрбөппүт диэн. Ол аата ити эмиэ аныгылыы бааһынайдыы эттэххэ чувствобут сабыллан хаалла. Ол аата биһи эппитинэн-иһииммитинэн, куппутунан-сүрбүтүнэн билэрбит-көрөрбүт аҕайаан хаалла. Наар өйбүтүнэн билэ сатыыбыт, наар информацияны кэрэтиһэ сатыыбыт. Инньэ гыннахпытына олохтон тэйэн иһэбит. Ол иһин биһи бу тыйыс тымныыбыт кэлэн биһитин уһугуннарар, бу хамсык ыарыыта кэлэн биһитин арыйда бытаардан эмиэ дьиэбитигэр олордон, оҕолорбут сирэйдэрин өйдөөн көрдүбүт, бииргэ олорор дьоммутун кытта алтыстыбыт. Туох барыта мээнэҕэ буолбат. Ону тугу даҕаны айылҕа биэрэрин үөхсүбэккэ, онтон кыыһырбакка, кыйахаммакка, сахалыы иһэринэн хайдах гыныахпытый, ылынар буоллахпыт дии диэн уонна дьэ бу олоҕу киһи киирэн, бу дьиэҕэ киирэн баран бу манна быһыы-майгы эмиэ аныгылыы эттэхэ обстановка хайдаҕай эбит диэн саха киһитэ оннук көрөр буоллаа дии. Ол онно сөп түбэһэн биэрэр. Барытын уларытан-тэлэритэн киирэн барбат. Ити хайа да омукка суох дьигинэн. Киирдин даҕаны барытын бэйэн санаабытын хоту уларытан киирэн барбаккын. Олоххо быһыы-майгы бэйэтэ дьаалатынан буолара элбэх. Ол онно эн дьэ сөп түбэһэҥҥин, онно олоххун оҥостоҥҥун эйгэлээх буолун диэн мин этиэхпин баҕарабын. Ол аата эйгэлээх буолуу диэн хас биирдии киһи бэйэтэ туспа эйгэлээх, туспа эйгэтин оҥостуохтаах диэн. Холобура, эһи миэхэ бу ыскамайканы биэрдэххитинэ, бу ыскамайкабын мин байытан иһиэхтээхпин. Тупсаран иһиэхтээхпин. Оччоҕуна дьон кэрэхсээн, бу ыскамайка эмиэ миигин кытта тэбис-тэҥҥэ олорсуон баҕаран, онтон мин эн ыскамайкаҕын көрө-көрө киниэнэ наһаа үчүгэй, миэнэ куһаҕан баҕайы диэтэхпинэ, мин эйгэм суох буолар бу, кураанах буолар бу. Ол курдук мин дьиэбин эмиэ бэйэм эйгэлиэхтээхпин, тыынныахтаахпын, дьиэ кэргэммин эмиэ бэйэм эмиэ тыынныахтаахпын, үлэлиир үлэбин эмиэ бэйэм байытыахтаахпын, бэйэм кэҥэтиэхтээхпин. Ону айыы киһитэ диэн ааттыыллар. Ол аата киһи айыы киһитэ буолуохтаах. Ол аата айан-тутан, байытан, бэйэтин эйгэтин кэҥэтэн иһиэхтээх. Ону оччоҕуна буола ымсыы суох буолар. Ымсыы суох буолар, атын дьону көрө-көрө ымсыыра сылдьыбаккын, бэйэҥ киэҥҥин байытаҥҥын, бэйэҥ киэҥҥиттэн астынаҥҥын. Оччоҕуна эн дьиэ кэргэниҥ эн тускар хаамай үтүө дьиэ кэргэн буолар. Эн ойоҕуҥ эн тускар хаамай үтүө ойох буолар. Эн эриҥ эн тускар хаамай үтүө эр буолар. Оннук гымматаххына, ону байыппатаххына, ол хаачыстыбаҕын арыйбатаххына наар ымсыыга сылдьаҕын. Ол иһин билигин чэ биһи ити өттө арыый сайдан, ымсыы өттө арыый сайдан, наар атын сири көрө-көрө онно наһаа үчүгэй, манна биһиэнэ тымныы баҕайы, манна биһиэнэ бырдахтаах баҕайы, манна биһиэнэ итии баҕайы, манна биһиэнэ быыллаах баҕайы диэн инник кэмирэнэрбит олох дьигинэн ити сыыһа. Биһи наһаа үтүө дойдуга олоробут. Ол үтүөтэ диэн буоллаҕына киһи үүнэр-хайдар, киһи бэйэтин бэйэтэ байытар кыахтаах. Бу тымныы кэмнэргэ мен холобура тымныынан дьарыктанаммын, тымныы диэн олох улуу баай эбит диэн. Билин баҕар итэҕэйиэххэ суоҕа, ол гынан баран анаан-минээн бу тымныы кэмнэргэ Москваттан, Омскайтан уонна атын ити куораттартан бу тымныынан дьарыктана кэлбит дьон бааллар. Тымныы ууга сөтүөлээри, тымныынан дьарыктанаары, тымныыны билээри. Ол мин билэрбинэн эрэ буолла. Өссө араас дойдуттан ыйын кэлэллэр. Ол аата биһи бу тутан турар баайбытын сыаналаан, сирбитин дойдубутун сыаналаан, дьэ туруктаах буолан иһиэххэйин диэн. Уонна да кэм кэрдии барыта баран иһэр, араас дьыл күн үүнэр, хороҕор ыарыы баар буолар, хороҕор үлэ табыллыбат, хороҕор хаччы кэлэн быстыбат. Оннук буолуохтаах орто дойдуга. Ону киһи туораан иһиэхтээх, ону туоруур туруктаах буолуохтаах. Ол иһин саамай түмүкпэр этэбин туруктаах буолуҥ, туругуруҥ диэмин. Сөп, махтал. Эн алгыс тылларын биһи дьоннорбутугар, көрөөччүлэрбитигэр тиийиэхтин. Күндү көрөөччүлэрбит, манан дьэ тохсунньу ыйдааҕы таҥха ыйбыт тула сэһэргэһиибитин түмүктүүбүт. Бүгүн туох эмитэ бэйэҕитигэр саҥаны, сонуну, интэриэһинэйи билбит эбит буоллаххытына биһи онтон олус үөрэбит уонна ый аайы эһиэхэ анаан күндү көрөөччүлэрбитигэр элбэх сэһэннээх, эһиэхэ саҥаны, үтүөнү үөрэтэр, такайар ыалдьыттарбытын ыҥыртаан иһиэхпит. Онтон бүгүҥҥү ыалдьыппар Кулаҥҥа кэлэн ыалдьыттаабыккар, бар дьоҥҥор аһыллан сүрдээх үчүгэйдик дьэ бэйэн өйдөбүлгүн, санааҕын үллэстибиккэр махтанабыт. Көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор.